O, helo, sut ydych chi? Davies ydw i. Diwydiannwr o'n i, neu entrepreneur. Rhywun oedd yn mentro. Heddiw mae pobl fel Bill Gates, Mark Zuckerberg, J.K. Rowling, Beyoncé, Richard Branson yn cael ei adnabod fel tycoons. Ac yn wir ydw i'n cael fy adnabod fel tycoon cynta Cymru. Pan o'n i'n ifanc, oedd nifer o Davies yn bodoli. Felly o'n i'n cael fy adnabod fel Davies Llandinam. Ges i'n ngeni ym mis Rhagfyr, 1818. A ges i fy magu ar fferm fychan o'r enw Draen Tewon, wrth ymyl y Bryn yn Llandinam yng nghanolbarth Cymru. Fi oedd mab hynna David ac Elizabeth Davies. Felly Davies oedd enw'n nhad i hefyd. Wel, ddeudais i bod yna dipyn ohono ni'n do. Roedd gen i 4 brawd a 4 chwaer. John, Richard, Edward, Joseph, Sarah, Elizabeth, Mary a Jane. Felly 9 o blant i gyd. A mon 2 stafell fyny grisiau a 2 stafell lawr grisiau yn y bwthyn bach. Llon tŷ yn wir. Oedd llawer o waith i wneud ar y fferm. Felly bu rhaid i fi adael yr ysgol yn 11 mlwydd oed, mwyn helpu'n nhad. Ond oedd gweithio ar y fferm ddim yn dod â digon o bres i ni fel teulu. Felly mi benderfynais i chwilio am waith fel llyfiwr. A gwaith llyfiwr ydy torri coed mawr yn ddarnau llai, gan ddefnyddio llif enfawr. A mae un person bob pen yn tynnu bob yn ail. Mae e'n waith caled, ond dyma fi'n ennill fy nghyflog cynta. A gan fy mod i'n ennill cyflog bob wythnos, roedd y cynilion yn cynyddu. Cynioge, cynilion, cynyddu. Ro'n i'n ddyn ifanc uchelgeisiol, a fy mreiddwyd i oedd berchen ar fferm anferth fy hun. Yr ochr arall i'r afon. Dyma'r afon Hafren, a roedd Draen Tewon ar ochr yma'r afon, yng nghysgod y mynydd. Roedd y tir yr ochr arall i'r anfon yn dir llawer gwell. Tir perffaith i dyfu cnydau. Felly dyma fi'n mentro. Mentro buddsoddi, mentro prynu fferm Gwerneirin. Ond oedd gen i broblem. Sut o'n i'n mynd i groesi'r afon? Oedd gen i ddim syniad sut i adeiladu pont, ond oedd hynny ddim yn mynd i'n rwystro i. Oedd nifer o bontydd yn yr ardal leol, pontydd pren. Ond pan oedd hi'n dywydd garw gwynt ar glaw, oedd y pontydd yn cael ei dymchwel gan y gwynt a llif y dŵr. Felly dyma fi'n penderfynu adeiladu pont haearn. Deunydd cryf a chaled i adeiladu pont ddiogel a chadarn. Nes i a chryw o ddynion lleol adeiladu'r bont yma ym 1846. A chi'n gwybod be? Mae'r bont dal yno heddiw. Ac erbyn 1852, a minnem ond yn 34 mlwydd oed, o'n i wedi llifo cannoedd o goed, o'n i wedi adeiladu pont haearn dros yr afon fwyaf yng Nghymru, tra'n dal i ffermio gwaith. Roedd o'n ddi-ddiwedd ac o'n i wrth fy modd. Ac erbyn hyn, o'n i wedi priodi. Margaret Davies oedd enw'n ngwraig, ac oedd gennym ni blentyn, Edward Davies, ein hunig blentyn. Ac o'n i'n byw yn Llandinam, o'n i'n awyddus iawn i weld tu draw i'r pentre.
Ond oedd teithio yn y 1860 ddim yn hawdd. Cerdded, ceffyl a throl, cwch neu long os oeddech chi'n byw wrth ymyl y dŵr, neu os oeddech chi'n lwcus iawn, tren. Ond prin iawn oedd y reilffyrdd yng Nghymru. Oedd angen mwy o reilffyrdd ar Gymru i gysylltu'r wlad gyda'i gilydd. Reilffyrdd fyddai'n cludo pobl yn ogystal â nwyddau, menter newydd. Doedd gen i ddim syniad sut i adeiladu reilffordd, ond oedd hynny ddim yn mynd i'n rwystro i. Dyw adeiladu reilffordd ddim yn hawdd. Mae angen criw o weithwyr caled a phartner gwaith. Thomas Safin, fy mhartner gwaith, dyn uchelgeisiol, llawn egni fel fi. Mae angen i bawb i weithio'n galed iawn wrth adeiladu reilffordd. Tyllu, gosod, torri, llusgo. Tyllu, gosod, torri, llusgo. Tyllu, gosod, torri, llusgo. Ar ôl blwyddyn o waith, anodd, chwyslyd a phoenus. Fe lwyddon ni i orffen ein reilffordd cyntaf. Ond nid dyna'i diwedd hi. O na. Oedd angen mwy o reilffyrdd ar Gymru. Rwydwaith o reilffyrdd. Reilffyrdd o Dyffryn Clwyd, 1858. Llanidloes, y Dre Newydd, Croes Oswald, Machynlleth. Hon oedd yr anodda o bellffordd. Oedd y rhaid i'r trac fynd drwy le o'r enw Talerddeg. Ond yn Talerddeg mae yna fynydd mawr. Fydde wedi costi gormod o bres i fynd o amgylch y mynydd. Doedd hi ddim yn bosib i fynd dros y mynydd. Oedd yn rhaid i ni fynd drwy'r mynydd. Torri'r mynydd yn ei hanner. Heddiw bydde gwaith o'r math yn gymharol syml. Mae technoleg wedi newid cymaint. Ond yn y 1860, mi gymerodd i bron i 2 flynedd, a bôn braich 200 o ddynion. Un o lwyddiannau mwyaf cyfnod, a nid dyna'i diweddu, o na. Nes i adeiladu reilffyrdd yn Unbych y Pysgod, Hendi Gwyn, Pencader ac Aberystwyth. Nawr o'n i'n barod am fenter newydd. Glo. Yn ôl pob sôn roedd na filiynau o dynelli o'r garreg fach ddi yma o dan ein trad, ac o'n i'n benderfynol o ddod o hyd iddo. Mi ddechreuon ni yn y meindy, o dan ein trad, y garreg ddi. Ond y draffedd oedd, o'n i'm yn gwybod pa mor ddim oedd rhaid i ni gloddio. Cloddio, cloddio, cloddio. Am wythnos. Cloddio, cloddio, cloddio. Am bythefnos. Cloddio. Am fis. Cloddio. Am flwyddyn. Cloddio, cloddio, cloddio. Am flwyddyn a hanner. Gaich sylwch i gyd, sgwylwch chi'n dda. Chi wedi gweithio'n ddiorffwys yn bron i flwyddyn a hanner. Credaf yn wir bod glo o dan ein trad. Ond gyda chalon drom mae rhaid i fi gyfaddau. Nad oes gen i yr un geiniog arall i'w roed i chi. Cewch eich cyflog olaf heddiw. Mi fydd eich gwaith ym mhwll glo meindy yn dod i ben. Does gen i ddim byd ar ôl. Mond hanner coron. A waith i chi gael honno hefyd. Ac wrth i mi daflu'r darn arian yr hanner coron i ganol y gweithwyr, dyma nhw'n sylweddoli fy mod i'n fodlon rannu fy ngheiniog olaf yn nhw. Fy mod yn parchu y gweithwyr. A gan fy mod yn trin pob un fel ffrind ac yn talu cyflog teg, mi benderfynodd y gweithwyr weithio am wythnos gyfan arall heb gyflog o gwbl. Ac yn wir i chi,
yr wythnos honno ar y 9 o Fawrth 1866, 220 llath i lawr yng Nghrombil y ddeiar, deithpwyd o hyd i'r heine glo gorau yn y byd. Llwyddiant o'r diwedd. Roedd galw mawr am lo. Felly agores i bylle glo Parc, De, Eastern, Western, Pwll Glor Garw a Pwll Glor Lady Windsor. Oedd 5,583 o ddynion yn gweithio. A wnaethon nhw gloddio digon o lo i lenwi stadiwm y Millennium. 2 waith. Ond be o'n i am wneud efo'r holl lo? Wel, i werthu, ynde. I werthu dros y byd i gyd. Ond sut o'n i'n mynd i allforio'r glo? Llongau. A nifer ohonyn nhw. Y dociau mwyaf yng Nghymru o dociau Caerdydd. Un o dociau prysuraf yn y byd. Ond oedd dociau Caerdydd hyd yn oed ddim yn ddigon o faint i gynnal yr holl longau. Oedd angen dociau newydd. Be, dych chi'n meddwl digwyddodd nesaf? Ie, dych chi'n iawn. Nes i, Davies, penderfynu adeiladu doc newydd. Ond oedd un person yn erbyn y syniad. Perchenog dociau Caerdydd. Yr arglwydd biwt, oedd e'n ddyn blin. Blin, ond yn ddyn pwysig iawn. Arglwydd biwt, sir. Allai adeiladu dociau newydd yn y Bari? No, dim o gwbl. Allwn ni gydweithio i wella dociau Caerdydd? No! Ydych chi'n bwriadu ateb na i bob cwestiwn wy'n gofyn? Ydw. O'n i'n awyddus i weithio gyda'r arglwydd biwt. Ond oedd yr arglwydd biwt ddim yn awyddus i weithio gyda fi. Felly mi benderfynais i adeiladu dociau newydd yn y Bari. Dechreuodd y gwaith ym 1885 a gorffennwyd yn 1899 gan gostio bron i 2 filiwn o bunnoedd. Nes i adeiladu reilffordd arall o Rondda at y Bari, fel bod i'n bosib cludo'r holl lo yn syth at y llongau. Roedd y pyllau glo yn llawn glowyr, yn cloddio. Y trenau yn llawn glo yn cael eu cludo i'r dociau, lle roedd y llongau yn aros i allforio glo. Davies, The Ocean Coal Company Limited, ar draws y byd i gyd. Rwy'n hen ddyn erbyn hyn. Wedi gweithio, ac wedi blino. Ond yn ystod y cyfnod yma, ges i gyfle i weithio yn yr Aifft, yr Eidal a Rwsia, yn helpu i adeiladu reilffyrdd. Fues i'n aelod seneddol yn Llundain am flynyddoedd. Ond yn ôl yng Nghymru fes i farw, ym 1890 yn 72 mlwydd oed. Mae'r ffermydd, y bontydd, y dociau a'r pyllau glo dal yno heddiw. Nifer ohonynt wedi cael, ond maen nhw dal i fod yno. Mae yna gofeb ohonau yn Llandinam. Wrth ochr y bont haearn, y fenter gyntaf. Ac un arall yn y Bari, ar bwys y dociau, y fenter olaf. A mae'n bwysig i chi gyd i gofio. Mae rhaid i chi credu yn eich gallu i lwyddo. Mae rhaid i chi fentro. Os na newch chi fentro, fyddwch chi byth yn gwybod.